Jama kulu, assalaamu alaykum. Wa barka nda hunkuna, araŋ ma barka mo da mansancine haniizo kaŋ ra iri go, tirey i fatta. Le Nouveau Républicain tira, a na borey laabaarandi no kaŋ kaako kulu yeeko. Wo-din se no a na nga fondo tilas yaŋ toonandi bonkoono kaŋ se i ga ne Hamidu Ɲandu, no-din Teera bonkoono kaŋ te gisi. Zama a ne alwaato kaŋ cine ngey ma albaaro bine hasaraw ra no, septembre hando a zaari 14, ngey ma kaŋ i ne no-din Teera bonkoono a te gisi. Boro wo-ne a baafuna ra no i n'a suuban ga te no-din Teera se chef de canton jiiri 2017. Yaadin mo no i n'a didiji jiiri 2 banda bonkoonitara ra. Honorable Amiru Amara Hooray, Assaydu Amara Hooray, Pullo Asan Jallo, Muusi Assaydu, Laarabu Amadu Wonkoy, borey wo ga no a dabu hala Irkoy ga nga talfo ta a ga. Sanda manti i kulu nooya, amma borey kaŋ maayo Le Nouveau Républicain tira toonandi no-ya. Yaadin mo no, alwaato kaŋ cine bonkoono kaŋ te gisi Hamidu Ɲandu, a go nga baafuna ra, a go nga karga boŋ, a kay ga ce sinji ga cabe kaŋ nga ga ti bonkoono, goyey tina kulu kaŋ go a boŋ, a na nga hina deedando wana kulu te. Yaadin ga hunkuna, iri ga hin ka ne, no-din Teera bonkoono wo kaŋ te gisi, da bonkooney kulu kaŋ yaŋ cabe kaŋ ngey ya bonkooni yaŋ no, a ga hima no i ma ne hunkuna hino borey ma fongu boro wo-ne yaŋ ga, i ma si du ka dirɲa i ga, kaŋ ga naŋ i m'i maa hantum fondey ga, wala mo nangu kaŋ fondey ga care kubay, wala rond-point boŋ, wala mo gomnati windi beeri fo ga, i ga hin ka bora maayo daŋ. Le Courrier tira, laabaaro kaŋ a toonandi iri do day, a ne société kaŋ i gorandi, kaŋ ga haggoy nda visite technique, société wo-ne wo do, i na konkonsa te. Konkonsa din i n'a te. Wo-din ga kande Le Courrier tira ne day a te jirbi yaŋ kaŋ da boro guna fondey boŋ, ni ga di kaŋ mooto koyey goono ga sakkulla daŋ i se gumo-gumo. Nangu kulu kaŋ cine ni go fondey ra, ni ga di kaŋ polisey goono ga kay-kay, i goono ga mooto koyey gaayi k'i hã ifo, k'i hã visito wane tira. Hari mo no kaŋ laabiizey diyaŋo ra a si lakkal di. Zama lakkal tunay wo-ne wo kaŋ i goono ga daŋ tira wo-ne wo maa ga kaŋ se i ga ne visite technique wo. Tira n'iri laabaarandi no kaŋ société bumbo kaŋ ga haggoy nda goy wo-ne, société bira si kala no-din batama kaŋ se i ga ne CFTTR. Yaadin mo no, société no kaŋ i n'a feeri za jiiri 2007. A goyo ka ci a ma mootey guna wo kaŋ yaŋ tirey kubay waana-waana visite technique din do haray kambo. To, kaŋ i na gorandi din kulu i na daŋ sanda boro yaŋ kambe ra kaŋ manti gomnati hinne no goono ga goyo gasandi. Wo-ne mo kaŋ i na no boro yaŋ se jiiri 7 boŋ no i na no boro yaŋ se, kaŋ jiiri 7 din ra hala day da goyey boori i ga hin ka ye ga tajandi koyne. Wo banda mo mate kaŋ cine i koy ga waafaku nda care, hala nooyaŋo koy ga te bora kaŋ se i na no din, bora gonda nooru dimma fo kaŋ a ga hima ga bana gomnato se. Wo-ne mo batama kaŋ a goono ga sufuray ka goyo din te. Nooro dimma din no a koy ga tun iri seefa nooro a 1340,000 jiiri kulu kaŋ a ga hima ga bana gomnati se. Wo-din banda mo, a hima ga goyyaŋ gasandi jiiri 6 boŋ. A hima ga muraadu yaŋ gasandi jiiri 6 boŋ. Muraadey din kaŋ a ga hima ga gasandi mo, da i na nooro dimma guna, a hima ga koy ga to hala iri seefa nooro a miliyar 1 deedandi. Wo-ne mo manti hay fo kulu se kaŋ ga naŋ goyey kaŋ yaŋ i goono ga te din, i ma sokonyaŋ te kaŋ ga naŋ jiiro ra, i ma arzaka dimma, i m'a bay, i m'a sokon. Yaadin mo no alwaati kulu cine, i ma hino ka baaru nda nooro dimma kaŋ yaŋ ngey goono ga goy nd'a, kaŋ ga naŋ hino ma bay kaŋ goyey kaŋ i goono ga te din, i ce dirawey goono ga boori. Yaadin mo no hala ka sohõ visite technique din, gomnato hima ga bay mooto marje se no i na visite technique din te, a ma wane dimma ci a se day-day mate kaŋ cine a ga hima nd'a. Yaadin mo no jangal yaŋ go no. da taxe yaŋ go no kaŋ a ga hima ka bana nga mo, mate kaŋ day iri Nizer laabu tirey na gorandi nd'a. Wo-din ga kande waato kaŋ cine i na konkonsa din te, i koy ga di no kaŋ hayey wo kulu kaŋ iri ci araŋ se banda kaŋ i hima ga te din, me boŋ sanni day no, boŋ sanni day no. Amma da i koy ga guna teerey ra, hay kulu no i siino ga te mate kaŋ day konkonsa na cabe nd'a. Yaadin ga hunkuna iri ga hin ka ne kaŋ borey wo, i n'iri Nizer laabu hino jinda kuubi. Zama haya kaŋ a hima nd'a, i si ga a daŋ a sundurko ra, kala goyteeri gurgurgo yaŋ no goono ga du a wane gomno. Gomnati wo siino ga du hayye-hayye. Wo-din se no, ni di bumbo da borey din kaŋ go ga du gomno din, i goono ga polisey tilasandi. I g'i margu fondey ga, i ga di ga mooto koyey gaayi k'i hã tira wo-ne wo, visite technique tira. Manti mo hay fo kulu se kala nooro ma furo, ngey ma du ga ngey muraadey gasandi. Le Monde d'aujourd'hui, a go ga nga boŋ hã no, Ibu Karaaji wo kaŋ i na ka no-din Saayi kasu garo ra, i ga ba ga konda no-din Kutukaale wo, hala may no na anniya wo-ne wo sambu. Zama iri ga bay kaŋ da i ga ba ga kasiize kasu barmay a se, hari no kaŋ a gonda fondo yaŋ kaŋ i ga gana. Wo banda mo, i m'a dirandi no-din Saayi ga konda no-din Kutukaale. Alwaato kaŋ cine ra i go ga ceeci ga a te din, a ka ga saba nda kaŋ cande-cande go no Ibu Karaaji wane sanno din ra. Wo-din se no bumbo tira n'iri fongandi kaŋ borey kulu kaŋ yaŋ goono ga koy ka Ibu Karaaji zuure, a go ga cabe i se kaŋ nga gonda hujja tabbatante yaŋ kaŋ haya kaŋ i goono ga nga tuuma nd'a din, manti nga hinne no, ngey jama no. Boro boobo go no kaŋ hunkuna da i n'i maayey ci din, hasaraw ga te. To, konkonsa din, alhaali ga a goono ga ce wiwi. A goono ga ce wiwi, wo-din ga kande bumbo laabiize boobo go no kaŋ i goono ga ngey boŋ hã, i goono ga di no kaŋ sanda Ibu Karaaji sanno wo bumbo da kokoriye kokoriye, mata kaŋ jinay te nd'a, sintinay jinay waney koy ga te nd'a, yaadin day no Ibu Karaaji wana koy ga ban nd'a. Araŋ ga bay sintina ga, i na nooru yaŋ zay, i na nooru yaŋ batamun, a sinda haŋ kaŋ i mana te, konkonsa yaŋ te ga kaŋ na wo-din yaŋ kulu cabe, i na ngey ga kambe dake borey din boŋ, amma hala ga ka hunkuna i kulu mana te. Wo-ne yaŋ mo kulu koy ga te no Mahammadu Yusufu a zabana ra, waato kaŋ cine a go hino ra. Ni di mo kaŋ yaadin ga nukkanday nda nooru ŋwaayaŋey wo kaŋ iri goono ga miila kaŋ a ga ban, alhaali ga iri si ga di turo se manga. Zama boro ga ni boŋ hã no jina afo day. Ibu Karaaji wo kaŋ i goono ga ne i ma konda no-din Kutukaale kasu garo do wo, may no na fondo no i ma konda Ibu Karaaji no-din Kutukaale? Zama tira ne laabaarey kaŋ ga du ciiti fuwey do haray kambo, i ma kasiize fo sambu kasu fo ra ga konda kasu fo ra wo, manti yaadin no a ga te nd'a. Kala day da ministiro na kambe dake tira ga, ga ci ga ne boro filaana, i ma dira nd'a kasu filaana ra ga konda kasu filaana ra, wala mo tilaso boŋ procureur de la République, a ma tira hantum ga ne i ma bora tunandi kasu garu wo-ne ra ga konda kasu garu fo ra. Amma wo-din bumbo mo, kala day da ministiro bumbo, a na kambe daŋ sanno din ra. L'Éclosion tira ne CRPD sulhu partiyo wane jine bora, Ibrahim Gado, safari day kaŋ a day ka konda gaakasinay, a ga to iri seefa nooro a miliyoŋ 10. Boro wo-ne manti sorro sintina mo ne a kaŋ a goono ga borey konzo. To, hino konzoyaŋ wo-ne wo safarey kaŋ yaŋ a konda, heemarizo dooro safari yaŋ kaŋ a konda zankey ma ga jiiri 6 ga koy jiiri 12 izey, a ga to sanda safari konko 6900 kaŋ a konda. Yaadin mo no paracétamol wo kaŋ i ga boro pike nd'a, a ga to pikiiri 100 kaŋ a konda. Oméprazole, nga mo a ga to boîte 969 albendazole kaŋ a konda, wo-ne mo kaŋ ga naŋ gunde ra noono i ma du ka tangam. Da mo hala ka sohõ haabu follonko toona gere no a konda no-din. Cathéter, wo kaŋ da i ga ba ga haro din daŋ boro se, nga mo a mana konda kala ngey boro 196. Nga no a konda. Yaadin ga, hunkuna iri ga hin ga ne kaŋ Ibrahim Gado, a tabbatandi ga bay no kaŋ hunkuna iri laabo wo, a ga waajibi no i ma fondo yaŋ kayandi kaŋ ga naŋ borey ma du safaray hanno. Yaadin mo no fondey din manti laabu koyo hinne no sanno din ga guna, sanni no kaŋ laabiizey kulu no a ga guna. Wo-din se no Ibrahim Gado kaŋ ga ti CRPD sulhu partiyo wane jine funa, boro wo-ne a na gomni hari boobo yaŋ te kaŋ na ka safaray wo kaŋ a konda. A na jumma jingaray boobo yaŋ cina kaŋ ga to jumma jingaray iddu, kawye iddu ra kaŋ yaŋ go no-din Junju départemento ra. Ibrahim Gado wo do, laabu cinayaŋ wo, laabiizey kulu no a ga guna. Niger Time, a ne ni di honorable député Mamman Haruna, boro wo-ne nga mo hala ka ka sohõ day a go nga wane daa ga. Wo fo ga ti a daa? A daa ka ci waati kulu nga wo furtajey din no a ga ba nga ma kambe daŋ i se. Nga ma kambe daŋ i se, furtaji wo fooyaŋ wo kaŋ yaŋ go no-din Gaya départemento ra. Wo-din se no hando kaŋ ra iri go, azaari 3 ga koy azaari 5 jiiri 2021. Da araŋ ga fongu no-din Gaya, i na alzanaaye foori sintinay fo sintin kaŋ se i ga ne Semaine culturelle du Dendi. Wo-ne mo no-din Gaya furtajey kaŋ yaŋ na care margu ga te kunda, ngey no na sijiri. Sijira din mo, may no koy ga furo a jine? Laabu koyo wane haut représentant, a wakiilo, nga no koy ga furo a jine kaŋ ga ti Fumakoy Gado. To, fondo wo-ne wo ra no iri ma ne araŋ se kaŋ honorable Mamman Haruna, a cabe kaŋ nga furtajey se ga ni dum g'i ga, kaŋ ga naŋ ngey mo i jine koyyaŋ fondey ma kay no-din Gaya départemento ra. A ma ciya naamey do haray no, a ma ciya gaaham ɲootandiyaŋo do haray no. Zama ni di kambe daŋyaŋ wo-ne wo, a ga hin ga naŋ furtajey wo, i biney ma farhã gumo, yaadin mo no i ma yadda nda wo kaŋ i ci i se. Mate kaŋ day tira a na ci nd'a. Kala araŋ firi, a ne laabu koyo zuruyaŋo kaŋ Mohamed Bazoum a konda Difa nda no-din Tilbeeri. Mohamed Bazoum a cabe Isufu Muhammadu se no kaŋ hay kulu si moora kala hari. Zama ni di, a mana ba lokaci kuuku sambu, handu iddu day no kaŋ Mohamed Bazoum a go iri Nizer laabo hino jine, amma ni di handu iddo wo da care gama ra, a mayra ce dirawey da i koy ga guna, hunkuna a na fayanka beeri daŋ nga nda Isufu Muhammadu kaŋ ga a dake mayra. Ifo se handu iddo wo da care gama kaŋ Mohamed Bazoum a go laabo jine, a wane suubanyaŋey, da a wane teerey, da a wane sanney kaŋ yaŋ a ga salaŋ, da i koy ga wo-ne yaŋ wo kulu laasaabu, nga nda bora kaŋ ga a dake koytara boŋ, koytara ga wo, i manti ba afolloŋ. Yaadin mo no laabo jine funa Mohamed Bazoum, nga no ga doona ga ci a wane sanney ra kaŋ afo day iri Nizer laabo wo, demokarasi laabu no. Yaadin ga mo jine funay, ifo ga ci i wane goyo? I go ga ci alwaati kulu cine, i ma fongu ga bay kaŋ laabiizey no na ngey suuban. Laabiizey din kaŋ na ngey suuban din mo, i hima nda no da i n'i suuban ngey mo, i ma fondo yaŋ kayandi kaŋ ga naŋ sanday nda sandayey kaŋ yaŋ go no, i ma du i se bonzayaŋ. He, iri ma si kuukandi araŋ se day, silmaŋ kayna. A te jirbi yaŋ kaŋ boro yaŋ goono ga ceeci poporey kaŋ yaŋ i ne i si windi no-din baarico din ra, sanka din kaŋ i sambu i ma tun a boŋ. Boro yaŋ ne sanka din i ma goro a boŋ. To, demokarasi neeya, boro kulu ma ci nga diyaŋo, boro kulu ma nga wana ci. Laabo jine funa go ga hangan bora kulu se, wo kaŋ laabiizey ba gumo, nga no a ga goy nd'a. To, wo-din no koy ga te. Wo-ne mo, a sinda kakaw fo. Wo-ne mo koyne, manti ye da banda yaŋ no. Zama laabu koyo goyo ga ci a ma hangan laabiizey se, wo kaŋ laabiizey ne ngey ga ba din, a ma te i se a hina deedandi. Wo-din se no tira n'iri fongandi kaŋ afo day da i koy ga guna ga di alhaali wo-ne wo kaŋ iri goono ga di alwaati wo-ne wo ra. Donda nga no koy ga te alwaato kaŋ cine Charlie Hebdo te din. Da waato din cine laabu koyo kaŋ go no, a ceeci waafakay ma furo laabiizey nda care gama ra, sanda ngey care me ra ma ka ga furo dirawo ra, sanda day mate kaŋ sohõ Bazoum a du ga wo-ne wo bonza poporey wana wo. Da yaadin no Isufu Muhammadu te nga zabana ra Charlie Hebdo waate, doŋ hasaraw si te, mate kaŋ day tira a na ci nd'a. Amma kas, Manti wo-din no koy ga te, amma ni di hunkuna, nga ne, boro wane kaŋ a ka, nga wo a goono ga gurjay no. Amma ni di, alwaato din ra Charlie Hebdo, maymako laabu koyo a ma ceeci ka kande waafakay ka daŋ laabiizey nda care game ra. Ministro kaŋ ga haggoy nda laabo gunda kuna sanno, boro woone no a no fondo a ma koy ga nga gaabo cabe laabo izey se. Kaŋ a fatta din, fattayaŋo din mo, a mana hay kulu hanse kala haŋ kaŋ a sara. Zama a ye ga haya, a ye ga karanzi daŋ no danjo ra ka tonton koyne, mate kaŋ day tira ni ci nd'a. Woone mo ga ti haniizo laabaarey kaŋ iri soola ga ka ga toonandi araŋ do hunkuna. Kala iri ma ŋwaaray hinko gaabiko ga, a ma iri cabe hino haniizo, iri ma du afo kaŋ iri ka ga fasara araŋ se. Ne wo laabaari jinda boŋ, ne mo no ay ga ne araŋ se, ma assalaam.